de bosque, ¿no? Que no tengan visión de árbol, tengan una visión de bosque y vean todo el panorama completo porque hablaba de la oportunidad de lo que eran los productos digitales, bueno, lo que son los productos digitales porque esto todavía sigue vigente. Y a mí eso se me quedó muchísimo. O sea, tener una visión no tengan visión de un árbol y no se aferre al árbol, sino mire el panorama completo. Me gustaría que, bueno, empezáramos entendiendo cada de tus propias palabras ese concepto porque me parece interesante, más que todo porque esto de emprender en el Internet, y bueno, ya tú habrás hecho muchas cosas que estarás compartiendo por acá, creo que es importante tener esa visión de bosque.